Lambu and skinny. Eh, apni ki hoi jaise ajikali? Moi ki alsi lagi jaise naki? Apni phone alak bi chulai ase. Hoi, hoi. Moi la phone battery mari ase. Mati punchalo muri jai kwa. Ye, apni ki hoi ase ajikali? Moi alsi lagi jaise. Apni phone alak bi chulai ase. Hoi, hoi, moi la phone battery mori ase. Aiya, ek din te bi kiman bar call koribo? Aiya, apni ki miss kuri ase to na? Etu para phone kuri ase nohoi. Etu quarantine center te buhi buhi na matha te uthi ase sala. Hoilebi na, apni la awaz huni kina bemar sob to bhal hoi jai ase de. Apni la girlfriend lo kotha koribi na. Nijor girlfriend thaki kina kile moi ke he call kuri ase? Aiya, break up hoise o. 3 mohina jhagara kuri kuri na, etia to phone kurile bi pick nakure. Misa ase hola, apni para chari di kina thakibo. Aiya, enika nohoi o. To Mokokchung quarantine center te kinika pai ase? Etia tak to sob bhale ase. Kha loa khan bi iman bhal bhal di ase. Counselor khan bi call kuri na time to time prarthana kuri diye. Hoile bi khobor ekta huni na iman alsi lagi ase o. Ki hoise? Yate para ola piche te aro bosti te quarantine center te rakhibo koi ase. Test bi kurise, negative olaise. Hoile bi bosti manu khan kothai namane o. Corona sorona eku nai aro. Ki jani na? Aro corona duijun tu bhal para break up hwa nai hola. Bosti manu khan para koa tu thik manibi. Ajikali tu gari bi napai. Apni ke bishi miss kuri ase. Moi quarantine center para bolai kena apni ke log kuribole ahibo de. Hobo, hobo, mok bahadar. Imani dialogue maribi. WhatsApp te famous hobo mon jai na ki? Mochor la dimag na chulabi. Apni la awaz hunile rati te bhal para ghumabole pari koa. Iman tak na ki? Apni khan thaka quarantine center to haunted ase enika hunise to. Haunted to hobo pare. Hoile bi ajikali to Satan khan bi osor te nahi o. Tahan bi corona ke bhoi lagi ase naki? Aro huna hisab to Satan khan bi meeting ekta loi kena kun quarantine center laga osor te jabo, tai ke church te quarantine te rakhibo koi ase. Etu karne disturb nakora hoise o. Ase ho mok to. Acha to moi call ekta ase, rakhibo de. Aya, din bhal hobole ki sikta hoile bi. Husabi, apni duijun break up hoise? Aya, Shillong para ahi kena quarantine center te ja piche te to phone bi pick nakuri ho. Charibi, enia mota khan ki to third class. Changma!